بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, жамагӀат гьабун как баялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана жамагӀат гьабун как баялъул хиралъиялде нахърегӀулин абун, как базехъин вугев чиясе жамагӀаталъул хиралъи щолин абун, имамас салам кьечӀебгӀан заманаялъ, ай имам тӀоцебесеб саламалъулъ гӀалайкумалда бугеб мималдалъун кӀалъачӀевгӀан заманаялъ, имамгун цадахъ гьев гӀодо чӀечӀонанигицин, гъос как бухьун хадусан имамас салам кьун, гьединан имамгун цадахъ гӀодо чӀечӀонанигицин, гъосие жамагӀаталъул хиралъи щолин абун, имамгун цадахъ гъосие рукну щеялъе гӀоло. Нехеца гьединго цӀалана какил авалалдасан, ай жамагӀат гьабун какил авалалдасан цо бутӀаялда чи нахърегӀананани, цинги гӀузруялдалъун жив имамасдаса ватӀалъананани, яги имам какичури биххиялда рехияралдалъун жамагӀат гьабун какихъе къватӀив вахъананани, гьагъав имамасда нахъвихьарав чиясе жамагӀат гьабун как баялъул хиралъи щолин абун. Амма рузманалъул какин абунани, нехеца цӀалана, цо ракагӀат имамгун цадахъ жиндие щун гуронани, гьесие рузманалъул как щоларин абун. Гьединго нехеца цӀалана суннатаб бугин абун, цо жамагӀаталъе жалги рачӀарал имамги вукӀун вугеб хӀалалъ, ахирисеб рукугӀалдаса жив тӀоваравлъун, гъозие сабру абизе суннатаб бугин абун, дов имамас салам кьезегӀан цинги жодоца отдельно жамагӀат гьабун как базе букӀине гӀуж къварилъун гьечӀонанани. Гьединго нехеца цӀалана кватӀарав чиясе суннатаб бугин абун, какил цо бутӀаялъ жив кватӀарав, жиндирги хьул бугеб цоги жамагӀат бачӀинин абун, жив гьел жамагӀатгун кинабго как баялда нахърегӀулев, гьесие суннатаб бугин абун, жинца сабру абизе. Гьеб дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана гӀалимзабазул цояс хӀукму кьунин абун, дов жамагӀат гьабун какде вачӀунев чияс къасд гьабунанани, жамагӀат гьабун как базе жив вачӀинин абун, цинги гъов жамагӀаталде нахъе регӀичӀонанани, гъосул гъоб ният халабун Аллагьас гъосие жамагӀаталъул кири хъвалин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وتدرك فضيلة تحرم مع إمام بحضوره أي المأموم التحرم. Гьанже имамгун цадахъ имамасул как бухьиналъул, Аллагьу акбаралъул хиралъиялде нахърегӀула имамасда нахъвихьарав чи, жив, ай имамасда нахъвихьунев чи, имамасул как бухьиналде жив вачӀиналдалъун, ай имам вугеб бакӀалде имамас как бухьунеб мехалъ жив гъове вачӀиналдалъун имамасда нахъвихьарав чиясе имамасул как бухьиналъул, Аллагьу акбар абиялъул хиралъи щолела. КӀиабилебги хиралъи щвезе ккананани, واشتغال به عقب تحرم إمامه من غير تراخ. Гьединго жив гъоб как бухьиналъул Аллагьу акбаралда машгъуллъиялдалъун вуссиналдалъунги, гъосие, имамасда нахъвихьинхъин вугев чиясе, имамгун цадахъ гъоб как бухьиналъул Аллагьу акбар абиялъул хиралъи щолела тӀоцебесеб иргалда жив гъове вачӀиналдалъун, имамас как бухьиналъул Аллагьу акбар абулеб мехалъ, кӀиабилеб иргалда жив имамасда нахъвихьунев чи, гъоб как бухьиналъул Аллагьу акбаралда машгъуллъиялдалъун, гъолде вуссиналдалъун, имамас как бухьиналъул Аллагьу акбар абун хадусан, щибниги жинца нахъеги бахъинчӀогун. فإن لم يحضره أو تراخى فاتته فضيلته. Гьанже гъов имамасда нахъвихьинхъин вугев чи, жив гъов имамасул как бухьиналъул Аллагьу акбаралде вайинчӀонанани, кватӀун вачӀанани ав жамагӀат гьабун какде, яги кватӀун вачӀинчӀо, вачӀана ав как бухьиналъул Аллагьу акбаралде имамасул, живго ас как бухьиналъул Аллагьу акбар аби, как бухьин живго нахъе бахъулеб буго ас. Гьеб мехалъ гьесие гъоб как бухьиналъул Аллагьу акбар аби имамгун цадахъ гьелъул хиралъи гъосухъа борчӀун кколела. Дун кватӀун унев вугонани жамагӀат гьабун какде, яги дун кватӀун ун гьечӀо живго дица как бухьиналъул Аллагьу акбараби нахъе бахъулеб буго имамас как бухьараб хӀалдан бухьинчӀогун. Гьеб мехалъ дие имамгун цадахъ как бухьиналъул Аллагьу акбаралъул хиралъи щоларила, дихъа гъоб борчӀун кколила. نعم، يغتفر له وسوسة خفيفة, уйила битӀараб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гъов имамасда нахъвилълъинхъин вугев чиясе биччан тола дагьаб жиндир васвас ккей. Мисалалъе босун, ният гьабулаго вукӀин бегьула чи жиндир васвас кколев. Гъодинаб дагьаб васвас ккеялдалъун гъосие гъоб дагьаб васвас биччан толила. Гъодинан гъосул дагьаб васвас ккеялдалъун гъосухъа имамгун цадахъ как бухьиналъул Аллагьу акбар абиялъул хиралъи борчӀун кколаро. Щай, гъоб кӀиябго жо гьабиялдалъун гуронани, имамгун цадахъ как бухьиналъул Аллагьу акбар абиялъул хиралъи чиясе щоларебин абунани, тӀоцебе нехеца абуна, гъов имамгун цадахъ как бухьиналъул Аллагьу акбар абиялде жив вачӀине кколин абун. КӀиабилеб иргалда имамас как бухьиналъул Аллагьу акбар абун хадув, жив гъоб как бухьиналъул Аллагьу акбаралда машгъуллъи бугин абун. Щай гьединан гуронани, гъосие гъоб имамгун цадахъ как бухьиналъул хиралъи щоларебин абунани, щайгурелъул ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, имам жив гьавун вугила, жинда гӀадамал нахърилълъиналъе гӀоло. Гъов имамас Аллагьу акбар абураб мехалъин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, нужецаги Аллагьу акбар абейин абун. Гьеле гьеб хӀадис букӀиналъе гӀоло, хиралъи щвезе кканани, имамгун цадахъ как бухьиналъул Аллагьу акбар абиялъул, гъов вачӀине ккола гъов имамас как бухьунеб мехалъ, гьединго гъов машгъуллъизеги ккола имамас как бухьиналъул Аллагьу акбар абун хадуб жинцаго как бухьиналда. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: وإدراك تحرم الإمام فضيلة مستقلة مأمور بها لكونه صفوة الصلاة. Гьанже гъоб имамгун цадахъ имамасул как бухьиналъул Аллагьу акбаралда имамасда нахъвилълъинхъин вугев чи жив нахърегӀи, гьеб бугила живго жиндаго чӀараб отдельно букӀунеб хиралъи, ай жамагӀаталъул хиралъи гореб, отдельно букӀунеб хиралъи кколила имамасул как бухьиналъул Аллагьу акбаралда имамасда нахъвилълъинхъин вугев чи жив нахърегӀи. Жиндалъун шаргӀалда амру гьабурабги бугила, гъоб хиралъи щвезе кканани, имамасда цадахъ гъос как бухьараб мехалъ сразу как бухьейин абун. Гьединан амру гьабураб, живго жиндаго чӀараб хиралъи бугеб жо бугила, имамгун цадахъ как бухьиналъул Аллагьу акбар абиялда имамасда нахъвилълъинхъин вугев чи жив нахърегӀи. Щайилан абунанани, гъоб как бухьин жиб букӀиналъе гӀолойила, какил кинабниги хьихьи жинда жаниб бугеб жо, гьелъие гӀоло живго жиндаго чӀараб хиралъи букӀунила имамасда хадуцун как бухьиналъул хиралъи живго жиндаго чӀараб бугила. ولأن ملازمه 40 يوما يكتب له براءة من النار وبراءة من النفاق، كما في الحديث. Гьединго щай живго жиндаго чӀараб хиралъи букӀунебин абунанани, имамасул Аллагьу акбар абиялда нахърегӀиялъул щай живго жиндаго чӀараб хиралъи букӀунебин абунани, тӀоцебе абуна нехеца, гъоб как бухьиналъул Аллагьу акбар аби букӀиналъе гӀоло какил кинабниги хьихьи жинда жаниб бугеб. КӀиабилеб иргаги гьелда тӀадчӀей гьабурав чи вукӀиналъе гӀологийила, ай, имамасда хадуцун как бухьиналъул Аллагьу акбар абиялда тӀадчӀей гьабулев чи вукӀиналъе гӀологи 40 къоялъ, гьединан тӀадчӀей гьабурав чиясейила Аллагьас жужахӀалдаса вацӀцӀалъиги, гьединго мунафикълъиялдаса вацӀцӀалъиги хъвалеб букӀиналъе гӀолойила, хӀадисалда жаниб гьединан бачӀараб гӀадинанила. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго гьеб хӀадис, щив чи вугонигин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Аллагьасе гӀоло жинца жамагӀат гьабун 40 къоялъ как бан, живги тӀоцебесеб Аллагьу акбаралда нахъе регӀун, ай, как бухьиналъул Аллагьу акбаралда нахъе регӀун, 40 къоялъ жамагӀат гьабун как бан Аллагьасе гӀоло щив чи вугониги, Аллагьас гьесие кӀиго вацӀцӀалъи хъвалила, цо вацӀцӀалъи жужахӀалъул цӀаялдаса, кӀиабилеб вацӀцӀалъи мунафикълъиялдаса вацӀцӀалъи. Гьеле хӀадис букӀиналъе гӀоло, живго жиндаго чӀараб хиралъи букӀунила имамасда нахърегӀиялъулъ как бухьиналъул Аллагьу акбар абиялда. وقيل يحصل فضيلة التحرم بإدراك بعض القيام. Цоги загӀипаб рагӀиялда рекъон абулеб буго, гъов имамасда нахъвилълъунев чиясе щолела гъоб имамгун цадахъ цадахъ как бухьиналъул Аллагьу акбар абиялъул хиралъи гъосие щолила, жив нахъе регӀиялдалъун. Имам алхӀам цӀалула вахъун чӀун вугеб мехалъ, гъов вахъун чӀеялъул цо бутӀаялда гъов нахъе регӀананани, цинги регӀинги регӀун гъос как бухьанани, гьеб мехалъ цо рагӀиялда рекъон абулеб буго, гъов имамасда нахъвихьарав чиясе как бухьиналъул Аллагьу акбар абиялъул хиралъи щолин абун. ويندب ترك الإسراع وإن خاف فوت التحرم. Суннатаб бугин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, жинца какде, ай жамагӀат гьабун какде вихьин хех гьаби жибго тезе суннатаб бугила. Жив как бухьиналъул Аллагьу акбар аби борчӀиялда хӀинкъанигицин, имамгун цадахъ как бухьиналъул Аллагьу акбар аби борчӀананигицин, хехе гьаби тезе суннатаб бугила. Щайгурелъул аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъе гӀолойин хъвалеб буго ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абулеб буго, какие къамат гьабураб мехалъ, гьеб какде рачӀунгейила хех гьабун, гӀедегӀун, гьединан нуж рачӀунгейила, нуж гьенир рачӀайила гьавугьинан рихьанхъун, нужеца гӀодор реччеялдаги, гьединго хӀурмат гьабиялдаги тӀадчӀей гьабейила, гьединаб куцалда рачӀайила нуж какдейин абун. Нуж какил нахъ регӀараб жо имамгун цадахъ, гъодинан гӀодор реччан рачӀиялдалъун, гьеб нужеца байила нахъ регӀараб жо, нужехъа борчӀараб жо какил имамгун цадахъ нужеца гьеб тӀубазабейила, цинги имамас салам кьун вахъараб мехалъин абулеб буго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Эхиялъул суннатаб бугила какде вахъунев чиясе жинца хехе гьаби жибго тезе, имамгун цадахъ как бухьиналъул Аллагьу акбар аби жиндихъа борчӀилин абун хӀинкъананигицин. وكذا الجماعة على الأصح, гьединго суннатаб бугила хехе гьаби жибго тезе, жив хӀинкъананигицин жиндихъа жамагӀат гьабун как байи борчӀилин абун, кьучӀаб рагӀиялда рекъон гьединан борчӀилин абун хӀинкъананигицин суннатаб бугила какде вахъунаго хехе гьаби жибго тезе. إلا في الجمعة فيجب طاقته إن رجا إدراك التحرم قبل سلام الإمام. Рузманалъул какиг хутӀунин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Гьеб рузманалъул какилъ, гьеб рузманалъул как базе хехе гьабизе хӀал кӀураб куцалда тӀадаб бугила. Жиндир хьул бугонанани, жив как бухьиналъул Аллагьу акбар абиялда нахъ регӀелин абун, имамас рузманалъул какил салам кьелалда цебе, имамас салам кьелалда цебе, дир хьул бугонани, как бухьиналъул Аллагьу акбар аби дие щелин абун, дида тӀадаб бугила рузманалъул какде инаго хехе гьабизе хӀал кӀвараб куцалда кватӀул вугонанани. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги цӀалараб гӀелмуялда нахърихьине, гьединго имамгун цадахъ как бухьиналъул Аллагьу акбар абиялдаги нилъ машгъуллъизе, Аллагьас нехее гьелда тӀадчӀей гьабизеги кумек гьабеги. والحمد لله رب العالمين.